mawr newydd dynnu ar arbrawf ar y foment. Ond jyst i nodi cwpl o bethau. Gyntaf i gyd, wel, i ni'n cydymdeimlo, dwi ddim yma, ond i ni'n cydymdeimlo efo Lynn, di colli mam yn ystod yr wythnos. Felly, please, cofiwch amdani a'r teulu mewn gweddi. Yna mae coeddiadau'r wythnos, trefn yr wythnos yn ddigon arferol. Jyst i nodi mae Dewi bore yma'n pregethu lan yn Resolven, felly nawn ni weddio drosto fe. Ac yna wythnos nesaf, nos Sul nesaf, i ni am groesawu Tristan Hallam nôl i bregethu gyda ni. O'n i wedi gobeithio'n reiddio bydde fe yma am y Sul i gyd, a bod fi'n mynd lan fyna i drydegar. Ond chi siŵr fod yn gwybod mae Tristan wedi bod yn reit sal, a felly ni di cyfyngu chydig, felly just y nos fyddwn ni'n cael swap. Felly, gweddio amdano fe yn ystod yr wythnos. Wel, gadewch i ni weddio nawr a chyflwyno'n hunan i'r arglwydd. O ddew ein tad. A thad ein harglwydd Iesu Grist. Ni am ddiolch i ti yn awr, am gael bod yma gyda'n gilydd. Yn diolch i ti am wythnos newydd, ac yn diolch i ti am bod ni'n gallu dechrau'r wythnos fel hyn. Yn dyfolu di, gyda dy bobl di, yn gwrando ar dy air di, ac yn canu mawl i ti. Ac o arglwydd, does na ddim byd gwell gallwn ni i'w wneud, a dim ffordd gwell i ni ddechrau diwrnod a dechrau wythnos. A felly ni'n gofyn dy fendith di arno ni nawr. Ni sydd yma yn bresennol, a ni'n cyflwyno hefyd y rheini falle sydd yn methu bod yma yn cael ei rhwystro, ac yn ymuno dros y we, a ni'n gweddio bydd y dyfendith di ar yr oedfa hon. I ni'n cyflwyno Dewi wrth iddo fe bregethu lan yn Resolven, a'n cyflwyno'r eglwys yno a'r gwaith rwy ti'n ei wneud yno, a arglwydd yn cyflwyno dy holl bobl, dy holl saint di, wrth iddyn nhw ddod ynghyd i addoli. Ni'n gofyn y bydde di'n gweithio'n rymus heddiw trwy ein gwlad ni a trwy'n byd ni, os gweli di fod yn dda. Dad, bore yma ni'n dod ato ti ac i ni yn bobl anghennus. Ac dad, i ni am yn awr alaru gyda Lynn. Ni'n diolch i ti fod ti wedi rhoi eglwys i ni. Pobl, teulu, i lawenhau gyda'n gilydd ar adegau, ond hefyd i alaru. Ac dad, ni'n gweddio bydde di'n agos ati hi ac at y teulu. Ac yn gymorth iddyn nhw yn y profiad anodd yma. Dad, ni'n siŵr fod yna eraill yn ein plith ni sydd yn galaru hefyd. Ni'n gwybod fod yna llawer yn ein plith ni'r bore yma fydd yn stryglan, diflino, llawn, gofidiau ac amheuon. A dad, ni'n gofyn felly bydde di yn dod yn agos nawr. Mae rhaid i disgrifio yr eglwys fel ysbyty, lle mae pobl sal yn dod i gael ei gwella o arglwydd. Gad i hynny fod yn wir yn awr, trwy dy air ac yn nerth yr ysbrydla. Da, derbyn ni nawr, yn ddiolchgar, yn enw'r arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu efo'n gilydd. Bydd y geiriau ar y sgrin. Fe roddaist heibio orsedd nef, i gerdded llwybr tua'r bedd. Dioddef trais y rhai a greaist ac a geraist. Dygaist faich fe ogrwyddi, marw ar groes, ond codais ti. Nawr teyrnasu rwyt o'r nef yn ddyrchafedig o gallu o gyfu iddfoli di.
Prynaist fi ath waed ar galfari. Gyffesaf a charaf dyn dragwyddol. Ti yw'r unig un sy'n heiddi'r mawl yn y nef ac ar y llaw. Felly canaf gan o glod, ti yw fy arglwydd. Nawr ni sefyll I ganu mawl, ond os newch chi gadw'ch masgu chi arno yn ystod yr oedfa. Bydd llawer ohonoch chi'n gwybod, mwyafrif yn gwybod, bod ni wedi bod yn mynd trwy damhegion efo'n gilydd ar bore Sul. Ers sbel nawr yn gweithio'n ffordd ac yn edrych ar damhegion ond di grwpio nhw yn ôl themau gwahanol. A felly ers cwpl o wythnosau, I ni wedi edrych ar damhegion sydd yn ymwneud efo dod yn Gristion. Shwd ni'n dod yn ddisgyblion i'r arglwydd Iesu Grist, shwd ni'n cael ein hachub. Nawr, be fi wedi penderfynu yw, cyn bod ni'n symud ymlaen i'r grŵp nesaf o ddamhegion, yn teimlo bod hwn yn gyfle da I ni gael seibiant o'r damhegion. Mae'n Nadolig bron yma ac byddwn ni eisiau edrych ar testunau nadoligaidd, a felly ni ddim yn ei barhau efo damhegion bore yma, ond ni'n mynd I droi at testun neu un adnod yn arbennig sydd yn dal yn edrych ar yr un pwnc, yr un syniad yma. Shwd mae person yn dod yn Gristion? Shwd mae person yn cael ei hachub? A felly, ni'n mynd I droi at Rhufeinied pennod 10 efo'n gilydd. Rhufeinied 10. A na I ddarllen y bennod ar ei hyd fel bod ni rhyw syniad o'r cyd-destun yn llythyr Paul, ond fel fi'n gweud, un adnod byddwn ni'n canolbwyntio arni yn nes ymlaen. Felly, Rhufeinied 10, dechrau yn yr adnod gyntaf.
Fy nghyfeillion, ewyllus fy nghalon am gweddi ar dduw dros fy mhobl yw iddynt gael ei dwyn I achawdwriaeth. Gallaf dysio o'i plaid fod ganddynt sêl dros dduw, ond sêl heb ddeall ydyw. Oherwydd yn ei hanwybodaeth am gyfiawnder Duw, a'i hymgais I sefydlu ei cyfiawnder ei hunain, nid ydynt wedi ymostwng I gyfiawnder Duw. Oherwydd Crist yw diwedd y gyfraith, ac felly I bob un sy'n credu y daw cyfiawnder Duw. Ysgrifennodd Moses am y cyfiawnder trwy'r gyfraith y sawl sy'n cadw ei gofynion a gaiff fyw trwyddynt. Ond fel hyn y dywed y cyfiawnder trwy ffydd. Paid â dweud yn dy galon pwy a esgyn i'r nef, hynny yw I ddwyn Crist I lawr, neu pwy a ddisgyn i'r dyfnder, hynny yw I ddwyn Crist I fyny oddi wrth y meirw. Beth mae'n ei ddweud? Mae'r gair yn agos atat, yn dy enau ac yn dy galon. A dyma'r gair yr ydym ni yn ei bregethu, gair ffydd, sef os cyffesu Iesu yn arglwydd ath enau, a chredu yn dy galon fod Duw wedi ei gyfodi ef oddi wrth y meirw, cei dy achub. Oherwydd credu ar galon sy'n esgor ar gyfiawnder, a chyffesu ar gennau sy'n esgor ar iachawdwriaeth. Mae'r ysgrythur yn dweud, pob un sy'n credu ynddo, ni chywilyddir mohono. Nid oes dim gwahaniaeth rhwng Iddewon a Groegiaid. Yr un arglwydd sydd I bawb sy'n rhoi o'i gyfoeth I bawb sy'n galw arno. Oherwydd, yng ngeiriau'r ysgrythur, bydd pob un sy'n galw ar enw'r arglwydd yn cael ei achub, pwy bynnag yw. Ond sut mae pobl I alw ar rhywun nad ydynt wedi credu ynddo? Sut y maent I gredu yn rhywun nad ydynt wedi ei glywed? Sut y maent I glywed heb bod rhywun yn pregethu? Sut y maent I pregethu heb gael ei hanfon? Fel mae'r ysgrythur yn dweud, mor weddaidd yw traed y rhai sy'n cyhoeddi newyddion da. Eto, nid pawb a ufuddhaodd i'r newydd da. Oherwydd mae Eseia'n dweud arglwydd, pwy a gredodd yr hyn a glywsant gennym. Felly, o'r hyn a glywir y daw ffydd a daw'r clywed trwy air Crist. Ond mae'n rhaid gofyn, a oedd dichon iddynt fethu clywed? Nac oedd yn wir oherwydd aeth ei lleferydd allan i'r holl ddeiar a'i geiriau hyd ei thafoedd byd. Ond I ofyn peth arall, a oedd dichon I Israel fethu deall? Ceir yr ateb yn gyntaf gan Moses. Fe'ch gnaf chwyn ei ddigeddus wrth genedl nad yw'n genedl, ac gwneud yn ddig wrth genedl ddiddeall. Ac yna mae Eseia'n beiddio dweud, cafwyd fi gan rai nad oeddent yn fy ngheisio. Gwelwyd fi gan rai nad oeddent yn holi amdanaf. Ond am Israel mae'n dweud, ar hyd y dydd, bym yn estyn fy nwylo at bobl anifydd a gwrthnasig. Amen. Amen. Dyma'r ein Duw ni. Diolch iddo. O ganon ni efo'n gilydd. Ni gan I rhif 37 yn yr atodiad. O ddiw y tywalliadau
a thad y diwygiadau, pa hyd y cedwyd i'n ôl dy ddwyfol ymweliadau. Ac ymlaen, nhw'n ni sefyll i ganu. A'r blant, os ga i'ch sylw chi am funud fach cyn bod ni'n gweddio. Fi'n siŵr mae un o'r pethau chi wedi cael eich dysgu ers bod chi'n fach iawn yw beth chi fod i'w wneud os chi efo problem. Iawn? Be chi fod i'w wneud os oes da chi problem. So, enghraifft, os oes da chi problem pan i chi adre yn y tŷ, be chi fod i'w wneud fel arfer? Be chi fod i'w wneud os oes problem da chi? Adre. Griff? Arferchog. Na'r lle cyntaf, chi'n mynd at mam neu dad neu pwy bynnag sy'n edrych ar eich holau chi. Okay? Beth am yn yr ysgol? Be chi'n fod i'w wneud os oes da chi problem yn yr ysgol? Sosefo? A ti'n wych. Dweud wrth yr athrawon. Yn tyfe? Dyna ni fod i wneud, mynd i ofyn i oedolyn, un o'r athrawon neu un o'r staff yn yr ysgol. Cwestiwn bach yn anoddach te. Be ni fod i wneud os oes yna tân? Os ni'n gweld tân rhywle? Bychan? O, ti'n iawn, so mae hwnna'n rili bwysig, ie. Ni eisiau mynd i fod yn saff, ni'n siŵr bod ni'n saff. Ond be ni fod i'n wneud? Pwy ni fod i alw os tân? Ydyn ni fod i trial roi'r tân allan yn hunan, neu ydy e'n syniad i ffonio rhywun, ti'n meddwl? Pwy byddai ti'n ffonio? Ie, Rinjan Dan, ti'n iawn. Chi'n ffonio Sam Tan, chi'n ffonio'r brigadan i ddod achos nhw yw'r bobl sy'n fod i achub ni rhag tân. Beth am os oes rhywun di brifo, a maen nhw really wedi brifo. Pwy sy'n mynd i helpu nhw? Steph? Gwybod na rhywun, Gwan?
Ti'n iawn, ambulans! Ambulans! Chi angen yr ambulans i ddod i achub nhw a doctor i ddod i helpu nhw. Allen ni fynd mlaen, y gallen ni, os chi'n gweld rhywun yn gwneud rhywbeth drwg iawn, chi fod i ffonio'r heddlu. Os yna rhywun yn stuck mewn cwch allan ar y môr, chi fod i ffonio y lluoedd sydd yn dod mewn cwch i achub nhw. Ni'n gwybod lot o'r amser beth i wneud os ni angen cael ein achub. Okay? A dyna be ni'n mynd i feddwl am yn y bregeth. A'r cwestiwn yw, sut ydyn ni'n cael ein hachub oddi wrthyn ni'n hunan? Sut ydyn ni'n cael ein achub o'n pechod ni? Sut ydyn ni'n cael ein achub o'r pethau drwg yna ni di wneud? Sut ydyn ni'n cael ein achub rhag marwolaeth? Sut ydyn ni'n cael ein achub i fod yn ffrindiau gyda Duw? A mae'r ateb yn cael ei roi ni yn adnod 9. Na i ddarllen eto, dyma ni'n mynd i edrych arno yn y bregeth. Mae adnod 9 yn dweud, os cyffesu Iesu yn arglwydd ath enau, a chredu yn dy galon fod Duw wedi ei gyfodi ef oddi wrth y meirw, cei dy achub. Okay, nawr falle chi ddim yn deall y geiriau neu gyd, a dyna pam fi eisiau chi wrando yn y bregeth ar be mae'r geiriau yn golygu, okay? Reit, na ni weddio fy'n gilydd, na ni droi at yr arglwydd. O arglwydd, ein Duw i ni newydd cael yn atgoffa o'r holl bobl hynny. Yr holl gwasanaethau hynny rwy ti yn dy ras cyffredinol wedi darparu. Mwyn ein helpu ni, mwyn ein hachub ni pan fyddwn ni mewn trafferthion. A Dad, ni'n diolch i ti am y fath bethau. Ond arglwydd, cymaint yn fwy yw ein diolch ni. A dy fod ti dy hun wedi trefnu ffordd i'n hachub ni ohono ni'n hunan. Ein hachub ni o'n pechod ni. Dad, ni'n diolch i ti am yr efengil yma. Y newyddion da yma o lawenydd mawr. Yr efengil yma sydd yn newyddion da i bawb. Pawb sy'n credu. Arglwydd, falle bod ni yma erioed i gorfod ffonio am y frigad dan. Neu ffonio am ambulans, neu'r heddlu neu unrhyw beth fel yna, ond i ni gyd bore yma angen hyn. I ni angen cael ein hachub gen i ti. A Dad, felly ni'n gofyn yn ei ddangos i ni, a siarad â ni. Helpa ni weld bod ni angen cael ein hachub a sut i gael ein hachub trwy'r arglwydd Iesu Grist. Arglwydd ein Duw. I ni yn dod yn ostyngedig o flaen di ac yn gofyn arna ti yn dy drygaredd i achub. Arglwydd i ni'n edrych o'n cwmpas ni, a falle'n meddwl am ein ffrindiau, ein teuluoedd ni, ac Dad, i ni'n gwylio'r newyddion, yn darllen y papurau, yn clywed am yr holl regioni sydd. I ni'n meddwl am yr holl twyll sydd, yr holl anghyfiawnder, a yr camdrin sydd yn digwydd yn y byd yma, ac arglwydd, i ni'n gofyn arno ti i drygarhau ac i achub. Dad, dy'r byd yma methu achub i hunan. I ni dy angen di. Dad, ni'n diolch mewn ychydig wythnosau byddwn ni'n dathlu y ffaith fod yr arglwydd Iesu Grist i dod i'n plith ni mwyn achub. Na'n diolch bod wedi dod fel gwaredwr. Mae fe yw Iesu, yr un sydd yn achub ei bobl o'i pechodau. Ac
Dad, i ni yn gwybod na dyma'r newyddion gorau erioed. A ni'n gofyn i di yn atgoffa ni o hynny a'n helpu ni yn yr wythnosau nesaf yma i fod yn chwilio am gyfleon i siarad ac i rannu'r newyddion da yma. Ond Dad, ni'n gofyn hefyd arna ti i weithio yn rymus yng nghalonnau pobl. A dangos iddyn nhw, mae dyma yw'r newyddion gorau erioed. O Arglwydd, ni'n cyflwyno'n hunain felly i ti nawr. Gofyn arna ti i barhau fod yn agos ato ni, i'n cysuro ni a'n cadw ni, adeilada ni yn ein ffydd ni, Arglwydd, ro sicrwydd a hyder a sêl i ni. O Arglwydd, ro'r holl bethau hyn i ni, trwy'r Arglwydd Iesu Grist, i ni'n gofyn. Amen. Amen. Ac cyn ni'n troi at air Duw, ni'n mynd i ganu rhif 10 yn yr atodiad. Rhif 10. Diolch am dy addewidion. Addewidion sydd mor fawr. Addewidion mawr a gwerthfawr o'i cymorth i ni nawr. Gwna rwy'n filwyr ar y blaen ar faes y gad. Ac ymlaen, nhw'n ni sefyll i ganu. Sut allai gael fy achub? Yr cwestiwn bore yma. Sut allai gael fy achub? Yn y llythyr yma at yr Rufeiniaid, os nag i chi erioed wedi ddarllen mae'r apostol Paul yn adeiladu dadleuon. Mae'n ceisio profi a dangos nifer o bethau i'w darllenwyr, gormod o bethau i fanylu arnyn nhw. Nawr, ond un o'r pethau mae wedi ceisio dangos
yw hyn. Rydyn ni angen ein hachub. Pob un ohono ni. Os ych chi'n ymwybodol o hynny, a'i peidio. Pob un person ar wyneb y ddeiar. Mae Paul, o'r cychwyn yn ei lythyr mae wedi bod yn adeiladu'r ddadl yma bod gennym ni i gyd broblem. Beth bynnag yw'n cefndir ni, o le bynnag ni'n dod, mae gennym ni'r broblem sylfaenol yma ein bod ni wedi'n gwahanu oddi wrth Dduw. Dyswn ni wedi gofyn i chi bore yma beth yw'ch problem penna chi. Wrth i chi ddod fewn, fi'n siŵr byddwch chi wedi gallu rannu pob math o broblemau. A fel pobl mae gennym ni pob math o broblemau. Ond mae Paul eisiau ni ddeall mewn problem penna ni yw hyn. I ni fel dynoliaeth, fel pobl, rydyn ni wedi gwrthryfela yn erbyn Duw. Wrth i adda y dyn cynta bechu, mae'r byd yma wedi syrthio i bechod, a nawr yr reality sy'n ein gwynebu ni yw hyn. I ni angen ein achub. A mae Paul yn neud yn amlwg, mae'n amlwg fan hyn eto, ym Mhenod 10. Mae'r broblem yma'n gwynebu ni, pwy bynnag ydyn ni. Os ych chi'n iddew, sydd wedi bod yn ceisio'ch gorau i ufuddhau i gyfraith Duw a sefydlu'ch cyfiawnder chi ar sail y gyfraith hwnnw. Neu os ych chi'n groegiad, hynny, os ych chi'n un o'r cenhedloedd eraill, unrhyw un sydd ddim yn iddew, a chi wedi bod yn byw mewn pob math o ffyrdd, yn gwneud fel i chi eisiau, yn byw heb gyfraith o gwbl, yr un broblem sydd yn ein gwynebu ni. Mae'r ffordd i ni'n byw, yr hyn sydd yn wir yn ein calon ni, yn ein meddwl ni, yn geiriau ni, yr cwbl amdano ni, mae'n heiddi cosb. Cosb, cyfiawn, y Duw sanctaidd, yr un sydd wedi'n creu ni, yr un sydd wedi'n caru ni. A felly, i ni angen cael ein hachub. Nawr, wrth gwrs, unwaith ni'n clywed hynny, ac unwaith ni'n derbyn hynny ac yn credu hynny, y cwestiwn yw, wel, sut allai gael fy achub? Wrth gwrs, ynddo fe, o'n i'n dweud yn dod ni efo'r plant. Os ych chi'n gweld rhywun sydd di brifo ac angen help, chi'n gwybod beth i wneud. Chi'n ffonio ambulans. Neu os ych chi yn codi yn y nos a mae'n y tân yn y ti, chi'n gwybod beth i wneud mwyn cael eich hachub. Sut allai gael fy achub? Mae'n gwestiwn, gwestiwn holl bwysig. Os bore yma i chi ddim yn Gristion eto, yna dyma'r cwestiwn mwyaf pwysig gallech chi ofyn. Os i chi'n Gristion, mae'n wir bod llawer o Gristnogion yn stryglo gyda sicrwydd. A felly mae'n dod nôl i'r cwestiwn yma yn help wrth i ni weld yr ateb mae Duw yn rhoi, shwd i ni'n cael ein achub yw hyn, mae'n gallu rhoi sicrwydd i ni. Ac wrth gwrs, i ni'n gobeithio yn yr wythnosau nesaf yma, adeg yn y dolyg, falle fydd yna gyfleon i siarad efo pobl, i rannu'n ffydd ni, i wahodd pobl, a ni'n gobeithio bydden nhw falle yn gofyn y cwestiwn yma i ni, wel, os yw beth i ti'n gweud yn wir amdano i, sydd ydw i'n gallu cael fy achub, a mae eisiau ni fod gallu rhoi ateb iddyn nhw. Ac bod ni'n gallu ateb y cwestiwn mewn nifer o ffyrdd, mae'r apostol Paul fan hyn yn gosod allan yn hynod o syml, yn hynod o glir, yn hynod o gyfoethog. Mae'n dweud, os cyffesu Iesu yn arglwydd a phennau, a chredu yn dy galon fod Duw wedi ei gyfodi ef oddi wrth y meirw, cei dy achub. Na fe. Felly gadewch i ni feddwl ychydig bach yn ymarferol, torio ni lawr ychydig bach yn meddwl be mae'r apostol Paul yn ei olygu gyda'r geiriau hyn.
A peth cyntaf fi'n meddwl, falle bydd yn ein taro ni, yw mae Paul yn disgrifio fan hyn rhywbeth allanol a rhywbeth mewnol. Mae yna rhywbeth allanol yn digwydd, ond mae yna rhywbeth mewnol yn digwydd hefyd. Newn ni feddwl am yr allanol gyntaf. Os cyffesu Iesu yn arglwydd ath enau. Hynny, mae Paul yn siarad fan hyn am ein geiriau ni, beth i ni yn dweud. Mae yna rhywbeth yn digwydd ar y tu allan, ni'n cyhoeddi rhywbeth, rhyw wirionedd. A mae hynny'n, unwaith eto'n bwysig iawn i ni i nodi ac i sylweddoli. Mae rai pobl o'r farn bod dim angen i ni boeni am wirionedd, bod dim angen i ni boeni am ydy be mae'r Beibl yn dysgu'n wir. Bys dim rhaid ni boeni am beth yw'r ffeithiau a'r pethau na chi'n gorfod credu mwyn bod yn Gristion, ond na. Na, mae'n amlwg. Mae Cristnogaeth, mae'n ffydd ni yn rhywbeth cyffesol. Mae'n rhywbeth sydd yn cael ei selio ar athrawiaethau, ar wirioneddau, ar yr hyn rydyn ni yn ei gyffesu. Yn dweud yn agored, dyma sydd yn wir, dyma sydd wedi digwydd. A mae teimladau'n bwysig ydyn nhw'n ni ddod ychydig at hynny, ond yr un mor bwysig yw yr hyn rydyn ni'n ei ddweud. Mae'n rhaid i ni gyffesu Iesu yn arglwydd. Os ych chi eisiau cael eich achub, mae'n rhaid i chi gyffesu hynny. Mae'n rhaid i chi ddweud hynny. Mae'n rhaid i chi gyhoeddi hynny. Lot o'n chi'n gwybod yn America, mae'n llawer o ysgolion yn ôl pob tebyg yn y bore, maen nhw'n dechrau'r dydd gyda'r Pledge of Allegiance, yn dyn nhw. Mae pawb yna'n cyffesu bod nhw yn mynd i fod yn deyrngar i'r faner ac i'r wlad a yr hyn maen nhw yn cynrychioli. A mae rhywbeth tebyg yn gallu digwydd efo grwpiau eraill. Dwi'n cofio pan o'n i'n fach yn ymuno efo'r beavers, a'r cubs, a'r scouts. Oedd yna rhyw fath o pledge. Pryd hynny, o'ch chi'n gwneud rhyw addewidion, o'ch chi'n gweud, dyma sydd yn mynd i fod yn wir, dyma fi'n mynd i wneud. Sut mae cael eich achub? Ond mae'n dechrau trwy gyffesu mae Iesu sydd arglwydd. Ac wrth gwrs, nid just yn geiriau ni, mae Paul yn sôn amdano ond ein bywyd ni i gyd. Yn dyfa, actions speak louder than words. Mae'n bywyd ni i gyd fod i gyhoeddi hyn. Mae Iesu yw'r arglwydd. Fe yw'r un sydd frenin. Fe yw'r un sydd yn rheoli. Fe yw'r un sydd yn feistr ar ein bywyd ni, wedi'n prynu ni yn iddo fe ei hun. Felly mae'n rhaid bod ydych chi'r peth allanol yma. Mae'n rhaid bod pobl yn gweld bod yna newid i digwydd ynoch chi. Bod chi wedi symud eich teyrngarwch chi o'r byd i'r arglwydd. Bod chi yn dweud, nid y pethau yna sydd yn rheoli fy mywyd i mwyach, ond Iesu sydd arglwydd. Ond, mae yna rhywbeth mewnol yn mynd mlaen yma hefyd yn does. Wrth gwrs bod adnod 9 eto, os cyffesu Iesu yn arglwydd a ddennau, a chredu yn dy galon fod Duw wedi ei gyfodi ef oddi wrth y meirw. Mae'n ymadrodd Saesneg yn does, talk is cheap. A ni'n gwybod, yn gweld yn ddyddiol pobl sydd jyst yn siarad, jyst yn dweud pethau, a chi'n gwybod bod nhw ddim yn credu'r hyn maen nhw eu hunan yn ei ddweud. Mae geiriau yn bwysig, ond yr un mor bwysig yw bod ni'n golygu'r hyn rydyn ni'n ei ddweud. Yr un mor bwysig yw beth i ni yn ei deimlo, beth i ni yn ei gredu yn ein calon ni. Tas o'n i wedi mynd mas bore yma o gwmpas Caerdydd ac yn mynd lan i pobl efo meicroffon a gweud, neu ni just gweud i'r meic, Iesu sydd arglwydd. A bydde hwnna ddim di achub nhw, bydde fe?
Na, ddim, os nhw jyst yn gweud y geiriau yna fel rhyw fath o fformula, abracadabra, hocus... Na, mae'r geiriau yn bwysig, mae'r hyn maen nhw'n cyfleu'n bwysig, ond mae'n rhaid bod yna rhywbeth mewnol hefyd. Credu yn dy galon. Neu jyst gwybod yn dy galon, mae gwybod y ffeithiau yn bwysig. Nid hyd yn oed cydnabod gwirionedd y peth yma, achos wrth gwrs, i ni gallu credu fod e'n wir heb bod ni yn ymddiried yn y peth yma. Dyma mae Paul yn golygu. Credu yn dy galon. Hynny yw ymddiried, roi'n ffydd ni yn y ffeithiau yma. Darlun fi wedi defnyddio o'r blaen, fi'n hoff iawn ohoni yw, os chi'n meddwl am gadair. Hynny chi gallu dweud pethau am y gadair yma, ynddi chi? O dyma fy nghader i, fy hoff gader i. Y cader fi'n dwlu eistedd arno fe yn y tŷ, a mae'n gader gwych, mae mor gyfforddus, a fi wrth y modd gyda fe, ond yna, be chi'n gorfod gwneud efo cader yw eistedd yn fi. Mae'r pwynt yna'n dod lle chi'n eistedd ac yn gosod eich pwysau chi ar y gader, yn codi'ch traed chi, yn gadael i'r gader eich cario chi. A dyna yw ffydd, yn dyfa. Dyma siwrd i ni'n cael ein hachub. Bod ni'n dweud Iesu yw yr arglwydd, a bod ni'n credu yn ein calon. Bod wedi codi o'r meirw ein mwyn ni, mwyn ein hachub ni. I ni'n dweud, nid fi yw arglwydd mewn mywyd, ond fe. I ni'n credu, sa'n gallu codi fy hunan o'r meirw, fi angen iddo fe, fy achub i. Felly na'r peth cyntaf, mae Paul yn golygu efo'r geiriau yma. Os cyffesu Iesu'n arglwydd a thenau a chredu yn dy galon fod Duw wedi ei gyfodi efo fi wrth y meirw, cei dy achub. Mae'n rhywbeth allanol, mae'n rhywbeth mewnol. Ond yna, falle bod wedi taro chi. Fod yna rhywbeth arall yn wir am y geiriau yma. Maen nhw hefyd yn eiriau syml a chymleth. Syml a chymleth. Be fi'n golygu? Wel, mewn un ystyr, be mae Paul yn dweud fan hyn, maen nhw'n ddigon syml, nag nhw. Be sy'n rhaid i ni ddweud? Mae Iesu yn arglwydd. Be sy'n rhaid i ni gredu yn ein calon? Fod Duw wedi ei gyfodi efo ddi wrth y meirw. Mewn un ystyr, mae'r gosodiadau yna yn ddigon straightforward. A fi'n siŵr bydda'r plant lleiaf sydd yma heddi yn gallu deall o leia rhywbeth o hyn. Fod Iesu yn arglwydd, fod e'n un sydd yn rheoli, yn un sydd ag awdurdod fel brenin. Byddai'r plant yn gallu deall hefyd, mae wedi cyfodi o farwolaeth. Mae e wedi concro marwolaeth, y peth yna sydd yn gallu'n gwneud ni mor ofnus a mor drist. Mae e wedi curo y gelyn yna. Mae'n syml, nag yw e? A na'r gyd i chi, mewn un ystyr I angen, mwyn cael eich hachub. Dyma pam I ni yn dweud fod hyd yn oed plant bach yn gallu cael ei hachub trwy ffydd yn Crist achos mae e mor syml â hyn. Ys dim esgus. Allwch chi ddim dweud bore yma mae'r Cristnogaeth yma, mae ti hwnt I fi, fy meddwl bach I. Na. Ydych chi'n cofio pwy oedd yr apostolion? Bysgotwyr. Ac pethau eraill hefyd, ond pobl syml. Chi'n meddwl am disgyblion cyntaf yr arglwydd Iesu Grist. Y Cristnogion, ond nhw'n bobl syml, ond nhw heb gael yr addysg, mae'r mwyafrif ohono ni yma. Bore yma wedi I gael, nid dyna'r pwynt, efe? Mae'n syml yw ddeia.
Ac eto, ar yr un pryd, mae'n wir i ddweud fod y pethau yma efo goblygiadau hynod o gymleth. Yn wir, pan ych chi'n stopio ac yn myfyrio ac yn meddwl am be mae Paul yn ei ddweud fan hyn a be mae'r geiriau yma'n golygu, chi'n dod i'r casgliad fod y pethau yma tu hwnt i ni. Pethau fyddwn ni'n rhyfeddu ac yn moli Duw amdanyn nhw am dragwyddoldeb. Dyma yw'r paradox sydd ydych chi yn yr Efengyl. Mae unrhyw un gallu gredu, ac eto mae'r person mwyaf deallus byth yn mynd i allu ddeall yn llwyr. Drachwch eto, meddyliwch dy fi am funud. Be mae Paul yn ddweud? Mae rhaid i ni gyffesu Iesu yn arglwydd. Wrth gwrs, pan mae'n defnyddio'r enw yna, Iesu, be mae Paul yn ei olygu? Wel, mae'n siarad am ddyn. Dyn go iawn, dyn hanesyddol, person o gig a gwaed. Y person hwnnw, mewn ychydig wythnosau byddwn ni'n dathlu, nath gael ei eni ym Methlem. Yr un yna oedd yn gallu profi gwendid. Yr un yna oedd yn gallu profi syched a newyn. Yr un yna oedd yn galaru wrth weld marwolaeth. Yr un yna oedd yn gallu chwerthin a chrio. Y person yna yn debyg i ni ym mhob ffordd heblaw bod yn ddibechod. Ond beth sy'n wir am yr Iesu yma, wel, mae hefyd yn arglwydd. Fe yw'r Crist, fe yw'r Meseia, fe yw brenin y bydysawd. Mae'r gair yma arglwydd, ddim wastad, ond yn aml iawn yn yr ysgrythurau yn cael ei cysylltu gyda Duw. Duw yw'r arglwydd. Nawr, sydd ni'n rhoi'r ddau beth yma at ei gilydd, fod Iesu o Nazareth hefyd yn ddew. Sydd ni'n methu deall yn ei gyfanrwydd. Dyna'r broblem byddai'n cael trwy'r mis nesaf yw treul esbonio pethau i ni beth yn mynd i allu ei deall nhw'n llwyr. Sydd gall e fod yn ddew ac yn ddyn? Sydd gall y dwyfol gymryd cnawd? Sydd gall yr holl bresennol, holl wybodus, holl bwerus ddew ddod yn faban bach? Ar ben hynny, i ni fod i gredu fod e wedi gyfodi oddi wrth y meirw. Nawr, wrth gwrs, os chi'n credu bod e wedi cyfodi wrth y meirw, mae hynny'n golygu bod rhaid bod chi'n credu hefyd bod e wedi marw. Ond os mae fe yw yr arglwydd, pam buodd e farw? Sut buodd e farw? Beth oedd pwrpas i farwolaeth e? Ac yn wir, os cafodd e ei ladd, a hynny fel aberth, yna arbasail gall e gael ei gyfodi. Hynny yw, mae'n bethau mynd mlaen yn hyn pan ni'n stopio i feddwl, a mae'n rhaid felly fod ei farwolaeth a berthol e'n dderbyniol gan Dduw. Mae'n rhaid bod ei farwolaeth e ddim oherwydd ei bechod ei hun, neu bydde fe methu cael ei gyfodi mewn gogoniant. Na, chi'n gweld, mae'n bethau dwys, dwfn yn mynd mlaen yn hyn. Ar ben hynny eto, ni bod i gredu mai Duw sydd wedi gyfodi oddi wrth y meirw. Ond os mae fe yw yr arglwydd, os mae fe yw'r Duw ddyn, y Duw y mab wedi dod yn y cnawd, yna sut gall Duw cyfodi Duw? Wel, mae dych chi'r o leia yr awgrym yn hyn felly o personau o fewn y diwdod, y drindod yma'r tad mab ac ysbryd glân mewn un. Ond y pwynt fi'n treul gwneud yw hyn. Mae dod yn Gristion yn beth syml iawn. Mae cael eich achub yn beth syml iawn. Ac eto wrth gael eich achub, ych chi'n dechrau ar daith hynod o gyfleth.
Taith o ddarganfod. Y taith lle mae'ch bywyd chi o hyn allan wedi ei roi i ddysgu mwy a deall mwy mwyn caru yn fwy y Duw ryfeddol yma sydd wedi'n hachub ni. Ond dyna mae'n un peth ola fi eisiau tynnu'n sylw ni ato fe. Peth ola yw hyn. Mae Paul yn disgrifio rhywbeth fan hyn sydd yn weithredol ac yn oddefol. Rhywbeth sydd yn weithredol ac yn oddefol. Rhywbeth actif a rhywbeth pasif. Rhywbeth ni'n gwneud, ond rhywbeth hefyd sydd yn cael ei wneud i ni. Dewch eto, os cyffesu Iesu'n arglwydd a thenau, a chredu yn dy galon fod Duw wedi ei gyfodi ef oddi wrth y meirw, cei dy achub. So ni'n cael ein achub? Wel, mewn un ystyr, mae yna rhywbeth sydd angen i ni wneud. Mae yna gyfrifoldeb arno ni. Os cyffesu, os credu, os wyt ti yn dweud, os wyt ti yn credu yn dy galon, cei dy achub. A felly mae hwnna'n rhywbeth sydd gorfod digwydd. Hynny yw, heb hyn, dyw person ddim yn cael ei hachub. Mae'n rhaid bod ni wedi cyrraedd y pwynt o glywed, ac o ddeall, o gyffesu ac o gredu'r pethau sylfaenol yma am yr arglwydd Iesu Grist. Mae fe yw yr arglwydd sydd wedi marw ac atgyfodi mwyn ein hachub ni. Ac os nag ych chi'r bore yma wedi gwneud hynny, eto, wel gall anwch chi wneud nawr. Mae llai yn y munudau nesaf yma, neu wrth i ni ganu'r emyn ola, neu wrth i fi weddio ar ddiwedd yr oedfa. Gwnewch be mae Paul yn ei ddweud fan hyn. Sa'n gofyn i chi sefyll lan a gwneud rhyw gyhoeddiad o flaen pawb, dim byd felly. Ond i chi yn gallu dod at yr arglwydd a chi'n gallu cyffesu. Cyffesu, Iesu yw eich arglwydd chi yn awr. Eich chi'n gallu dod ac o o arglwydd fi'n rhoi fy mywyd i ti yn awr. Sa'n dal dim yn ôl, ti yw fy arglwydd. Gallu gweddio o arglwydd fi yn credu. Sa'n deall y cwbl o fi yn credu fod yr arglwydd Iesu Grist wedi byw bywyd o fuddod perffaith. Yn credu fod e wedi rhoi ei fywyd yn aberth ar y groes. Yn credu fod e wedi gladdu ac wedi ei gyfodi a'r cwbl mwyn fy achub i, a fi'n ymddiried yn hynny nawr. Mae yna rhywbeth gweithredol fan hyn. Rhywbeth sydd eisiau ni i ymateb iddi. Ac eto, ar yr un pryd, mae'n oddefol. Hynny yw, gwaith Duw yw'r cwbl trwy ras. Gwaith Duw yno ni. Nid ni sy'n achub yn hunan fan hyn. Os cyffesu Iesu'n arglwydd a thenau a chredu yn dy galon fod Duw wedi ei gyfodi efo ddi wrth y meirw, neu di achub dy hun, na, cei dy achub. Mae eisiau ni ddeall hynny, nid gweithred yw ffydd sydd yn ein achub ni. Na, beth yw ffydd yw derbyn. Derbyn achubiaeth Duw. Mae wedi gwneud y cwbl o'r dechrau i'r diwedd ac yn rhoi'r cwbl i ni'n rhad ac am ddim. Dyma pam Paul yn mynd mlaen yn dydy yn yr adnodau nesaf. Adnod 10 ymlaen. Credu ar galon sy'n esgor ar gyfiawnder, cyffesu ar enau sy'n esgor ar iachawdwriaeth. Mae'r ysgrythur yn dweud, pob un sy'n credu yn ddod ni chywilyddur mohono. Nid oes dim gwahaniaeth rhwng Iddewon a Groeged, yr un arglwydd sydd i bawb sy'n rhoi o'i gyfoeth i bawb sy'n galw arno.
Oherwydd yng ngeirir ysgrythur bydd pob un sy'n galw ar enw yr arglwydd yn cael ei achub, pwy bynnag yw. Sut rydyn ni'n cael ein achub? Wel, oes, mi eisiau ni geisio'r arglwydd. Ond mi eisiau ni adael i'r arglwydd ein achub ni. Mae eisiau eich achub chi. Mae eisiau i chi fod yn blentyn iddo fe. Gwnewch iddo fe wneud e. Allwch chi orffwys yn ar addewidion hyn. Fi'n gwybod fod yna lawer sydd yn stryglo gyda sicrwydd. Sori fi'n gwybod bod fi wedi cael fy achub. Ond mae'r ateb yn hyn yn dydy. Jyst yn ymddiried. Ydych chi wedi cyffesu eich gemau? Do. Ydych chi wedi credu yn eich calon? Do. Ydych chi yn gwybod fod y pethau mae'r un lefel yn hynod o syml ac eto yn gwybod na chi fyth deall y cwbl? Ydw. Ydych chi wedi gwneud be mae'r arglwydd yn gofyn i chi wneud fan hyn? Sef i geisio fe? Do. Wel, credwch a ddewid yr arglwydd. Ceid a achub. Na fe. Dyna ddiwedd y stori, mae e wedi addo. A gallwn ni orffwys yn ar addewidion hynny. Wel, diolch i'r arglwydd am yr efengil rhyfeddol yma sy'n gennym ni. Mwyn ei enw. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu o'r llyfr y myned yn gilydd i orffen. £533. Cymer arglwydd ddeinioes i. Yw cysegri oll i ti. Cymer fy munudau i fod fyth yn llifo dy glod. Ac ymlaen, yn ni sefyll i ganu. Amen.
arglwydd yn Duw, ni'n diolch i ti. Dy bod ti yn dy gariad i wedi trefnu ffordd i'n hachub ni. Ac arglwydd ni'n rhyfeddu ar hyn a ni'n gofyn yn awr arna ti'n helpu ni bob un. I ymateb yn gywir i dair di, helpa ni i gael ein cysuro a nerthu gan y gair rhyfeddol yma. Da, ni'n cyflwyno'n hunan i ti felly. Gweddill y dydd hon. Bydd yn agos ato ni gadi'r diwrnod fod yn un yn llawn ohono ti, yn llawn o dyfendydd di, os gweli di fod yn dda. A mae'n bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Amen.